Dostlar, Dersim Mazgirt'teyiz. Bağın kaplıcalarındayız. Şifalı su tesislerindeyiz. Ben Mustafa Bor olarak bundan 30 yıl önce bu alana geldim. Bu şifalı suya, kaplıcaya gelmiştik. O zaman otantik bir görüntüsü vardı. Şu an gerçekten insanlarımıza yakışır bir şekilde güzel bir tesis, güzel bir işletme burada hizmet görmekte. Gelen canlılarımız gerçekten altyapısı tam olan bu tesisten, bu hizmetten nasibini almakta, şifa bulmakta. Bu suyun sıcaklık derecesi yaklaşık 39 derece. Tabii ki birçok minerali de içinde barındıran şifalı bir su. Zaten adından belli, kaplıcalar diyoruz, bağın kaplıcaları diyoruz. Burada gerçekten bu modern tesis içinde bayanlar için ayrı havuzlar yapılmış, erkekler için ayrı havuzlar yapılmış, kapalı havuzlarımız var. Ayrıyeten yine ileride açık bir havuz var, büyük yüzme amaçlı kullanılan. Dolayısıyla burada gelen dostlarımızdan söyleşi yaptık. Birçoğu şifa bulduğunu söylediler. Bu nedenle de her zaman buraya mutlaka ama mutlaka birkaç yılda bir de olsa gelip bu şifadan yararlanmak istiyorlar. Bağın kaplıcaları Dersim Mazgirt sınırları içinde. Dolayısıyla yol biraz uzak ancak şifa için tabii ki bu zorlukları yenmekte gerekiyor. Bizim buradan özellikle yetkililere bu tür şifa merkezleri, bu tür şifa amaçlı turizm alanlarının yol olarak özellikle altyapıların tamamlanması, insanlarımızın rahatlıkla buraya ulaşım olarak akmaları gerekiyor. Dedik ya, zaten gelen insanlar şifa bulmak için geliyor. Dolayısıyla rahatsızlıkları var. Bu yolun zorluğunu da rahatsızlıklarına ekleyip de kat kat arttırmasınlar. O nedenle gördük biz Karakoçan'dan ve Karakoçan yönünden gelen yol asfalt, ancak asıl kendi ilçesi olan, ilçesiyle bağlantı yolu ne yazık ki henüz toprak, patika bir yol. Araçlar gerçekten zor koşullarda geliyor. Dolayısıyla burada iletişim kurduğumuz birçok ziyaretçi bundan rahatsız. Bu konuda biz yetkililerden de duyarlılık istiyoruz. Ben Mustafa Bor, Bor Yayın olarak sizlere bu şifa diyarından, bu şifa merkezinden şifalar diliyorum. Özellikle burada yarası olan insanların şifa bulduğu, kas sorunu olan insanların şifa bulduğu, böbrek sorunu olan insanların şifa bulduğu, buradaki gelen ziyaretçiler, şifa bulmak için gelenlerden, onların dilinden öğrendik. Şifa bulduklarını da söylediler. Gelin, görün, deneyin, kararı siz verin. Ben Mustafa Bor, Bor Yayın olarak sizlere şifalı, sağlık dolu, uzun ömürler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Dersim Mazgirt bağın kaplıcalarındayız. Şu an bağın kaplıcalarında şifa bulan yüzlerce insanımız burada. Biz bundan yaklaşık 25 yıl önce gelmiştik. O zaman otantik bir hali vardı. Şu an burada modern bir tesis, bir işletme olarak hizmet sunmakta. Gelen şifa bulmak isteyen insanlarımız burada bu altyapının güzelliğini, rahatlığını da yaşayarak şifa bulmaya çalışıyorlar. İşte şu an gördüğümüz bu plastik borudan tazikle atan su
kaplıcanın sıcak suyu. Bu su yaklaşık 39-40 derece sıcaklıkta. Tabii ki içi mineralli. Dolayısıyla şifa bulmasının nedeni de bu. Şifa vermesi nedeni de bu. Şu an bu su ihtiyaç fazlası bir su. Şu an burada gördüğünüz gibi bu ırmağa aktarılıyor. Umarım bu su da bir gün değerlendirilir ve insanlarımız bu suyla da şifa.